Ini benar tempatnya, Bang. Kita tanya dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bur, alhamdulillah nih Bur, tamu yang kita tunggu-tunggu dari beduk subuh sampai beduk robek akhirnya nyampe juga Bur. Oh, ini yang abang tunggu-tunggu. Ini sih yang ini Bur. Bang, naik bis patas dari pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya mateng. Dari tadi hati keluarga saya was-was lama menunggu. Saya kirain Bang Rijal beserta rombongan gak jadi datang. Apaan Bang Rijal prepare dulu Bang? Oh, prepare yang di Kemayoran. Jakarta Fair. Maksudnya siap-siap Bang. Oh, persiapan Bang? Iya, lagian nih Bang, kalau sampai saya nggak jadi datang, ini urusan bisa runyam. Runyam bagaimana Bang? Beli payak pilih yang mateng masih tersisih pada kejemur. Kalau sampai saya kagak jadi datang, lah ini Bang Rijal bisa nyemplung sumur. Waduh, bisa begitu Bang Rijal? Bisa Bang. Wow. Jelasin Bang, dia belum ngerti Bang. Belum ngerti? Belum ngerti. Gue juga. Jelasin. Bang, dari Jakarta ke Kebon Raya berangkat Jumat pulang kerja. Cintanya Bang Rijal, cinta mulia, bagaikan cinta Nabi Muhammad sama Siti Khadijah. Masya Allah, cintanya Bang Rijal cinta mulia. Nggak kayak jawara saya nih Bang. Orang dipacarin doang, nikahin kagak. Itu namanya Bang Rijal khawatir, takut calonnya dia diambil orang. Sebab Bang bikin kue PP baru aja mateng, rasanya enak, banyak yang nyobain. Kalau sampai Bang Rijal nggak jadi datang, terpaksa jawara saya kena gantiin. Buset, Bang, orang mau nikah pakai diganti-gantiin. Emang orang main catur? Ya kan umpama kata kalau abang nggak jadi dateng. Kapan Bang Rijal beserta rombongan udah dateng Bang. Sekarang boleh dong saya antar masuk ke dalam biar segera duduk menikah. Waduh, mohon maaf Bang, walaupun saya tunggu-tunggu romannya belum boleh Bang. Belum boleh bagaimana Bang? Bang, saya mau nanya dulu sama abang. Nanya apa? Ini Bang Rijal yang pakai jas warna pink apa bukan ya Bang? Hah? Bukan Bang. Bukan. Bukan. Nah terus Bang Rijal yang mana nih? Nih yang tengah Bang. Oh, Bang Rijal yang tengah. Masya Allah, ganteng banget Bang. Masalah ganteng gue ceritanya Bang, nasi belum matang namanya Aron, kalau dimakan perut terasa sakit. Bang Rijal ganteng kayak bintang sinetron, ama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Abang ngomong begitu saya jadi kepikiran. Pikiran apa Bang? Bang makan ketan sama sekuteng, makannya di malam lebaran. Jelas aja Bang Rijal kelihatan ganteng. Babenya mirip Aldebaran. Sebelah-sebelah Bang. Bang Rijal perkara masuk perkara gampang, tapi abang kudu inget kembang putih, kembang setaman, kembang salak banyak durinya. Hati Pogriana belum berkenan kalau Bang Rijal belum penuhin persyaratannya. Oh, Bang, perkara syarat si Mustope kena kustin, panas-panas tetap dijalani. Abang punya syarat tolong sebutin, minta Monas Bang Rijal bawain. Wow. Sanggup kan Bang? Oh, sanggup. Saya mau nanya nih sama keluarga Pogrianda nih, ini kalau dikasih Monas mau taruh mana Pak, Bu? Oh, ditaruh kulkas aja, Bang, katanya. Iya, maksudnya miniatur ya. Oh, miniaturnya. Bang Rijal jauh-jauh dari Tangerang udah siap dengerin syarat dari Pogrianda. Bener? Siap gitu dong. Nah, syaratnya begini nih. Syarat yang pertama, apa lagi? Biar gue ada syaratnya. Lu tahu dari mana, Bur? Tadi orang belakang bisik-bisik sama gua. Wah, tukang nguping lu. Jadi Bang Rijal mau tahu syaratnya? Iya, Bang. Bang lewat jalan baru dia aspal, jalannya bagus, kudu hati-hati. Syaratnya baca Al-Quran dan dihafal 30 juz berikut arti. Wah, baru ini pengantin dikasih syarat dia ke tengah tengir. Nah, sanggup Bang Rijal? Bang, Bang, kalau kata Bang Rijal yang gampangan aja, Bang. Oh, ya nggak, lu keberatan begitu. Lu mau nungguin 3 hari 3 malam di sini? Dada aja lu. Nih gua kasih yang gampangan. Burung hantu terbang di gelap kulite, terbang melayang mencari makan. Warga besar Pogrianda cari mantu nggak mandang hati, asal rajin sembahyang bunyi banyak kontrakan. Itu sih sama aja, Bang, ya. Kalau begitu orang belajar pidato kadang gugup, apa yang diapal suka pada hilang. Kalau itu syaratnya saya kagak sanggup, daripada malu-maluin, mending saya pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lagi kata gitu aja baper lu. Iya, nah, Bang, pakai syarat-syaratan segala. Bang, ini udah 2023, Bang, kagak zaman pakai syarat-syaratan, ribet. Wah, lu kenapa kata ribet? Patung pancoran ada di Tebet, Tebet dulu banyak pohon aren. Lame pacaran Bang Rijal udah ngebet pengen buru-buru ngebelah duren. Waduh. Jadi Bang Rijal jauh-jauh datang kemari udah buru-buru mau kawin. Iya, Bang. Bang Rijal, saya mau nanya dulu sama Abang. Mobil kontainer isinya kain, lewat Cilincing macetin arus. Kalau benar nih Bang Rijal mau kawin, saya mau tanya kencing Abang udah lurus. Nah, itu penting. Bang. Apa? Ini soal kawin gak usah ditanya, Bang. Maksudnya? Beli kain dimakan rayap, belinya di pasar Citerep. Soal kawin Bang Rijal udah siap, tiap malam tidur tengkurap. Wah, latihan mulu Bang Rijal nih. Sekarang saya pengen tanya, Pogrianda udah siap apa belum? Lu nggak usah ngeraguin Pogrianda. Jaminannya gue, Bang. Kalau lapar pergi ke dapur, ada sayur bayam sambal kentang. Pogrianda udah siap tempur, tiap malam tidur telentang. Nah, sama. Gimana? Ya udah, sekarang gini aja. Bagaimana? Udah panas nih. Bener. Orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Sono siap, sini lebih siap. Bagaimana langsung kita nikahin? Ini Cengkareng, Bang, tanah Betawi yang mana adat istiadat dan budaya masih dijunjung tinggi. Lagian, Bang, abang harus ngelewatin bansos dulu nih. Nah, abang tahu artis gak? Narji. Narji. Beda bapak, beda emak. Nah. Gimana ini urusan? Bang, beli labu cari yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh, saya punya palang pintu. Bang Rijal yang ganteng baru saya kasih masuk. Oh, jadi ada palang pintunya, Bang. Betul, Bang. Yang ujung-ujungnya kita mesti berkelahi. Pembuktian dulu, Bang. Bang punya tanah tanamin sawit, badan bahasa ibus mencangkul, belum sempurna ngaku anak Betawi. Kalau nggak bisa main pukul. Wah. Sekarang saya nggak mau lame-lame dah, Bang. Mana jawara abang yang mesti dia rubuhin duluan? Oh, lu tenang aja. Pogrianda udah siapin jawaranya. Bur, gua pesen sama lu, Bur. Kalau lu kenapa-napa di daerah sini, semua urusan lu gua tanggung jawab. Lu semua tanggung jawab. Gua tanggung jawab. Lu punya anak? Iya, gua punya anak. Insya Allah anak lu gua sekolahin sampai kuliah. Alhamdulillah. Gua punya bini. Ya gua kawinin. Nah, kan gua tanggung jawab namanya. Gua cuma bagiin kabar keluarga lu doang. Terus siapa yang melawan gua? Ini, Bang. Tunjukin kemaluan lu, Ya, bubar orang. Aduh. Ya Allah, Bang Rijal, taruh. Bang Rijal jauh-jauh dari Tangerang kok jawara kecil banget. Mana kecil ya, Bang ya? Udah, iya, udah kayak Lidi Ikro. Jawara kayak triplek 3 mili. Oh, coba kita liatin. Oh. Wah. Wah. Waduh. Luar biasa, hebat juga itu jurus lu. Itu belum seberapa ya, Bang. Maksudnya? Beli limo 3.000, belinya di pasar Lenteng. Gua punya ilmu peringan tubuh, bisa lari di atas genteng. Waduh, jawara Bang Rijal sakti nih. Wah. Ini umpama kate gentengnya jatuh, lu gua kenapa-napa? Kagak ngapa-ngapa gua. Hebat ilmu lu. Kan di bawah gentengnya. Ya, gua juga bisa begitu. Subur. Lu tunjukin yang gua ajarin. Apaan? Ya ngapain ke lu situ? Gelinding ya. Jadi lu benar ngelawan gua? Iya, kenapa? Emang pohon mangga banyak ulat bulu. Dimakan kuntilanak ame perkutut. Sebenarnya gua nggak tega lawan lu, padahal lu tinggal tulang ame kentut. Lah, lu jangan ngecengin gua, kita sama ini badannya. Bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Badan gua kurus, banyak yang naksir. Ayu Ting Ting minta kenalan. Ayo Ting Ting artis. Tetangga rumah gua. Bukan jauh dia. Gua mau nanya dulu nih. Nanya apaan? Nih bener jawara lo yang mau ngelawan gua. Iya. Apa emang? Gua buka jurus badan lu udah pada gemeter, kenapa? Belum makan. Lu mau tahu badan lu gemeter? Kenapa? Bang. Bang. Kenapa? Bang. Narji, sini lu. Malu-maluin kenapa lu? Lupa pantun gua, Bang. Pantun lupa, duit kagak lu. Malu-maluin aja. Gua bilangin sama lu, jangan lupa anak dituntun. Kalau lewat jembatan layang, kagak apa-apa kita lupa pantun, asal jangan lupa sama sembahyang. Alhamdulillah kalau sembahyang gua. Rajin banget ke masjid. Oh, dia ibadah, Bang. Bogor sendal. Jangan lagi lu. Ikutin Bogor. Ya, Bang. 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 Naik perahu. Naik perahu. Di banjir Di kanal. banjir kanal. Banyak ikan Banyak mujair. ikan mujair. Yang pada Yang mabok. pada mabok. Lo belum tahu. Lu belum tahu. Nih jawara terkenal. Nih jawara terkenal. Kalau buang air. Kalau buang air. Kagak pernah cebok. Kalau mah lemparin aja, Bang, lu jawara lu jorok lu mari. Mukanya temen kayak pempes. Ingat gak? Lu tadi kata gua apaan? Gemeter kenapa belum makan? Lu mau tahu badan gua puter? Kenapa? Bang, burung puter mati di kandang, matinya di dalam lubang. Gua gemeter bukan lantaran lubang, tapi banyak wanita yang memandang. Subur, bur, najis, nah mandang lu. Ayo, hot, bah. Wah, hati-hati Bang. Wah, tar dulu. Wah, kalau dimula-mulain begini nih Pak, kita nggak boleh ngelihat duit saweran kita ambil. Emang apa itu? Boleh. Itu masih kecil soalnya. Jangan lupa, baru babak pertama ini. Iya. Boleh, katanya di sini main sampai sejam. Hati-hati Bur. Neng geser dikit Neng sini. Iya. Oh, awas. Nah. Wah, awas Bur, hati-hati Bur. Ya, yang mau ngelempar boleh, mau ngelempar, yang ngelempar. Tuh, ada lagi tuh. Ya elah, nggak apa-apa kan? Sakit. Baru diangkulin. Pakai sakit. Kenapa emang? Nah, tuh. Ada yang di sono. Bang Rijal, taruh dulu Bang Rijal. Pak, ini kita merah nggak ada ini? Apa? Itu bapaknya lagi ngerokok. Oh, mau nyawer? Denger gak lu? Apa? Merah. Sesuai Baju lu. Ya udah Bang Rijal, kalau emang begitu caranya, Pak, mohon maaf, gua pindahin sono dah. Lu gimana belain gua ke? Awan Bur. Taruh dulu. Jadi enak ini begini. Ya, tenang aja lu. Banyak-banyak berdoa biar gua menang. Besok berenang. Oh, perang aja juga belum, perang makanya lu beneran. Awas Bur. Awas. Ya, itu Bur, jatah lu Bur ini. Panjul ini. Tuh. Boleh main di sini 2 jam boleh. Tuh, lanjutin. Sampai subuh baik. Hati-hati Bur. Lo ngapa Bang begitu-begitu aja? Kenapa? Manggar minggir. Gua lagi mikir ini. Lah mikir apaan? Aduh. Lu enak ngomong doang, gue capek. Nah, tugas kita masing-masing lah. Iya. Babak 1, 2, menang gua. Terus kalah lah. Bagaimana urusannya sih? Terus lah itu lo kagak ngeliat tuh merah biruan di situ. Ya tahu gua. Ya terus? Ya elah. Jangan tekan-tekin aja lo Bang. Kenapa? Kalau udah siang jangan pasang lampu. Kan udah ada cahaya matahari. Terus terang, gue udah kagak mampu. Abang ada mau nikah, lawan lo sendiri. Lah, baru ini nih pengantin. Bang. Nah. Bang. Bang Rijal udah ganteng, masa suruh ngelawan dia jelek begitu? Lah, gua tahu pengantin ganteng, rapi, wangi, Lah, iya. yang jember lu. Kenapa jadi gua? Gua mau nanya. Apa? Yang mau nikah siapa? Iya, Bang Rijal. Yang mau enak ntar malam juga siapa? Iya, Bang Rijal. Kenapa kita berdua yang repot? Bener juga. Iya lah. Bener juga. Sini gua bilangin lo. Ciganjur, kampung Gus Dur, Sumatera kita belayar. Terlanjur lu jangan mundur. Kapan kita udah dibayar? Lawan lagi. Bener gak, Bang? Udah lah. Wah. Ya, tanggung jawab. Cuman kalau saya ngapa-ngapa mah gimana? Sate aja. Ya udah gini dah. Gula merah tolong cariin. Kalau belauran tolong pungutin. Mau sekarang saya belain, bayaran saya tolong tambahin. Matre lu. Ya. Bur. Enak di sana ngomongin duit ya. Sini nggak ada sekali. Han! Oh. Tik tik bunyi hujan di atas genteng. Airnya turun tidak terhingga. Cobalah tengok. Narji. Lu nyanyi tuh. Gua kata dia mau pantun, Bang. Tahu, gua kira lu mau pantun. Gua mau nyanyi biar di sini ada yang nyawer. Wah, elah pakai dikodein begitu. Udah coba lu berantem dulu. Siapa tahu ada yang lemparin lu. Orang lemparin duit. Batu. Hati-hati, Bur. Agak. Lah, Awas. Ya. Itu baru golok lo diambil. Kemarin mertua gue dicopet temen dia. Oh, hati-hati. Awas, Bang. Awas, Bur. Wah. Untung BPJS lu lagi gue urus, Bur. Tinggal tanda tangan doang sama gubernur. Awas, oh. Aduh, Allahu Akbar. Gue sih nggak sayang kaki lu, gue sayang duitnya itu. Tuh. Wah, waduh. Wah, waduh. Aduh, apa yang begitu gua nggak diajak, Bur? Luar biasa gak tuh? Nah. Tuh. Jangan. Iya. Jangan dimatiin, Bang. Lah, emang apa? Jangan dimatiin Iya, ya. emang kenapa? Bang, jangan dimatiin, Bang. Lah, emang apa sih? Ntar sore mau ulang tahun, Bang. Bang, jangan dimatiin, Bang. Ini utangnya masih banyak sama saya ini. Alhamdulillah ya Allah. Ya, sempet-sempetnya duit, ngapa lu? Sakit taruh duit lu. Aduh, bisa banget beras bansos. Yalah, maafin ya, Bu, jawara kita kalah ini. Jadi bagaimana, Bang? Jawara abang udah kalah. Apa sekarang Bang Rijal beserta rombongan udah boleh masuk? Emang bener, Bang, jawara sudah kalah, Bur. Lu kira naik cepet sama lu ini receh di gua ini. Masih bahasa heran aja ya. Baik dah, Bang, kalau begitu nggak ada hak lagi buat saya keluarga ngalang-ngalangin. Tapi saya punya pesan, harapan serta doa nih, Bang. Apa tuh, Bang? Bang, kalau bebeneh di dalam rumah sampai depan buang ke bawah, keluarga sakinah mawaddah warahmah menjadi harapan, Bang, kita semua. Amin. Kita doain juga buat pengantin, Bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain nih pengantin berjodoh panjang dari dunia, Bang, sampai akhirat. Nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa di Keramat Jati. Abang datang dengan salah hormat, kita sekeluarga tim, Bang, dengan senang hati. Alhamdulillah. Kalau gitu saya ulangi. Ayo, ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musik. Aduh. Bang.